À la ressemblance des bêtes. Là où précédemment se trouvait un corps, l'espace déjoue l'aride prostitution. Elle, maniant la pioche d'interrogation, elle, près de la fontaine triangulaire. Sans appui vocal, il ignore la fin d'un geste, son épuisement. C'est par effraction qu'il entre. Ce mur, plus loin, était rouge et se confondait avec le chiffre. Il existait une autre échéance. Revêtement accidentel de l'étendue. Tout arrivait en figure. Mettre ciel à côté de suicide. La violence de l'orage n'explique rien. Ne sifflez pas. Glissement. La disparition est dans la vitre. Autant ne pas savoir. Elle quitte son nom. Elle adosse le ciel au suicide. Nous commencerons par la première. Diviser l'image est une erreur. Le jour s'intensifie. Dans un élan singulier, avec force, obstination et bêtise assurément, les faire surgir, les voir, les employer, les changer, les transmettre, se jouer d'eux. De soi-même, faire une scène, sentir l'épaisseur, la trame, faire un récit de la main sans histoire, gratter le passé, écorcher la façade, lui retirer son aspect lisse, en faire du rugueux, de l'inaccessible, du volontaire, du jamais vu, du vide que l'on écoute les yeux fermés pour le retenir, et là, toucher quelque chose que la couleur éclaire un instant pour faire pivoter l'éclat. Pour rien. Revenez quelques heures plus tard. Je ne savais pas pourquoi. Deux mots qui se cristallisaient dans l'espace, ils aspiraient tout. Ils réduisaient tout à deux pauvres syllabes. Le mouvement profite au mouvement. Ce n'est pas là qu'on peut la trouver, la retrouver. Les trois quarts de l'image, du plan, de l'ombre, du chiffre, de l'hiver, de la douleur, de la parole éteinte dans la gorge, de l'attente, de la perte, de l'absence, de ce qui jamais ne revient. Il vit dans les parenthèses. Était-ce ? Tu es comme entre parenthèses ? Offrande de couleurs que le genou tarde à prendre. Ils sont nombreux mais dociles. Je choisirai un mot, une phrase, autour du cœur, de la cuisse. J'ouvrirai le chariot qui traverse un bleu dépourvu d'écueils. En bas, ils parlent et s'agitent. D'autres font mine d'écouter et restent assis dans l'ombre de la pierre. Une seule suffit. Les chaises sont vides. Ils traversent le ciel. Au-dessous, la parole heurte le mur. Est-ce de la terreur? Ils sont blancs et s'empilent les uns sur les autres. Mouvements obscurs dans les hauteurs, là, nous approchons de l'intime, du regard jeté en arrière, de la ville jamais oubliée, du trajet insensé qui continue de parcourir le corps, sursaut de mémoire, appel. Il ouvre les bras au sein d'un nuage blanc et insipide, d'autres
se fond dans la couleur sur la gauche, trace légère du dépit que laisse l'ascension incongrue. Si seulement j'étais capable de creuser et de la trouver, si j'avais la patience, le courage de la faire surgir devant moi, elle me porterait. Elle saurait supporter le silence, faire en sorte que coïncider ne soit plus. Se détacher, se porter ailleurs, se livrer, entrer, pénétrer, faire le mur dans les deux sens, le construire et s'échapper, laisser, abandonner, faire de l'épaisseur une transparence. Cela dépend de la disposition. C'est de l'enfance collée à la vitre. Tout cela s'éteint sans que je bouge, sans que je déplace le corps d'une lettre. Pourquoi n'est-ce pas plus facile? Ce n'est pas qu'il renonce, il oublie seulement. Se confine dans la peur, une peur mièvre, en face, tout est noir, bouche ouverte sur un champ inaudible. Là où il n'y a aucun corps, l'équilibre du non circonscrit une étendue intime. Plus rien ne la sépare d'elle-même. Ne saisir que le mouvement évidé du poignet. Au-dessus du corps, une ligne s'invente dans la pulsation féminine du trait. Il tente de récupérer la mise. Une ligne avance 4 fois. Des lettres touchent la nuque. Elle approche sa bouche. L'animal se lit dans sa posture arquée, solide. Un lieu ancien franchit la mémoire. Ils sont là, ils observent. Cette voix se refuse aux gestes qu'elle invoque. Dans la lenteur des scènes, à demi-mot, l'incident temporel. La mort véritable d'une préposition entraînera le cœur en démence. Chaque fois qu'elle se détache du nom, l'étui déploie son énigme. On ensevelit le corps. Entre planche verticale et insistance de l'adverbe, la dénudation successive. Cardia. La montée des eaux repousse l'ordure et fait surgir un corps oublié. La folie d'un ordre. Elle parle de l'économie du mur. J'entends l'économie de Dieu. Poupée couchée dans la caisse, qui craint l'humidité. Visage tuméfié de celle qui meurt. C'est, de son vivant, l'assujettissement à un rôle.
Un acquiescement insolite au monde qui se dérobe, la main touche le front, quelques paroles déchirées n'atteignent aucun but. Elles se frottent à l'air, se retournent sur elles-mêmes et engloutissent l'énigme et son sommeil. Le corps s'agite, tente de rejoindre. C'est une lutte perdue d'avance. Ils ne s'accordent guère. Le bruit sort de la gorge mais provient d'un lieu innommé. Comment saurons-nous? Les attaches tombent et libèrent un râle. Nous sommes au bord, à la limite. La poitrine cherche à éclaircir ce vide. Plus rien. La forme se rétracte. Pourquoi? Un mot, un seul, et le regard qui se noie dans l'espace et vit son propre naufrage. L'enfance résiste. L'image est hors d'atteinte, un chiffre élimine le nom. L'espace, du moins ce qui en tient lieu, dans l'embrasure d'une fenêtre, des îlots, des agglomérats humains se forment, elles se présentent de face. J'en prends une, c'est la mère, aucun personnage. Angle, on apprivoise une surface. Respiration heurtée. Tu ne souffres plus, tu veilles la mort au-dessus d'une table. Déplacement de l'objectif, on ne voit que le torse et la nature restreinte du terme. L'image a dévoré le bas du corps. Retourner, face contre terre, pour ne plus évoquer cette dévoration d'un jumeau parasite. As-tu jamais parlé? Ta tête touche l'autre rive, ton corps à la dimension du lac. Pas d'exhumation en septembre. Il tient compte du paysage. La soulever dans l'angle pour l'oublier, la soulever, la retourner et l'oublier encore. La mémoire est un damier. L'expression « ma voix te suit » désigne un accident. Il aborde ici l'humidité et le soubresaut d'un raisonnement, l'inversion d'une lettre à l'articulation du nom. Fiction sèche d'une réduction du corps, le désastre incite au mensonge. Je vois son buste dans le prolongement d'une pensée, le sang comme une manœuvre nocturne.
Conviction remplace lumière. Autour des épaules, sans discernement, la liquidité de l'instrument force à agir. La main n'intervient pas. Dans les soubassements de la respiration, elle donne lieu à la figure. Il faut éteindre le nom. Vue latérale. Elle disait qu'il viendrait, mais le couteau fuyait l'image. Comme ce trou au centre de la phrase, le dos reste un obstacle. Du mot égarement ou buste, nous avions fait un mur. Nappe d'intrusion. C'est un évitement brusque qui relance le corps. La journée se défait, s'accroche à un souffle, devient respiration et trouve sa chute, la séparation des pièces. Il s'agit d'inventer le regard, de glisser à la surface du volume, sans rien expliquer ou revendiquer. Face au nom, à la date, cloison fragile et transparente d'une phrase, le bruit coupe l'espace, le cisaille, entame une partie de la chair, fibreuse et dure. L'audition d'un tel bruit agresse le nerf. La couleur se confond avec le bras, elle divise, mais il précède la couleur dans les trois cavités. Nécessité d'une matière. Il envahirait, la traverserait de part en part, sans se soucier de la liquidité des murs, de son manège à heure fixe, de sa grammaire ouvrière. Revenons au sommeil. Son corps devient l'appendice d'une phrase offerte au tutoiement. Ce livre contient l'histoire de la poussière, de l'ombre portée. C'est un cercle qui, progressivement, le remplace dans cette zone aveugle. Corps inerte à la pliure du linge, un déplacement libère les nombres de l'approche criminelle de la chute. En face latérale, les points de reconnaissance s'estompent, bois et cercles, au-dessus du nom. Gisement de l'obstacle, le sommeil l'exposait à sa perte. Prédisposition des ombres à gagner un territoire fertile hors du sens commun. Elle s'était enfuie, elle était morte. Le jour est une ligne dans les constructions.
l'erreur se répercute sur la mesure. Sable, etc. Je n'ai jamais quitté la peur. L'humidité, c'est tout, rien d'autre. La pièce s'enfonce dans le noir. La main ne reconnaît pas la nuit, avait oublié ce silence. Elle ne savait pas, ne savait plus. L'œil fouille le fond de la pièce, tâche d'y trouver un peu de lumière, veut sentir la forme de quelques objets, la sentir se développer, s'éteindre, rebondir, surprendre l'éclair. Ils sont sagement rangés. Leur inutilité les préserve. On va retourner dans le sombre, la pénombre, démentir l'accueil, laisser flotter tout ça. Tu n'es pas l'angle que je cherche, tu n'es pas la nuit que je soulève, ni la lumière basse qui effleure un coin de table. Tu n'es que le silence prévu, ou le jeu maternel imaginé. À l'heure où tout s'éteint, la nuit entame, je voulais écrire en tour, le corps, le vide, le dépeuple, le mur est blanc, quelques formes bougent, rien oublié. Dans le mur, les voies habituelles, lenteur, manœuvrier du jour, un cri quand l'image transperce le rideau, la couleur se modifie. C'est un temps dépourvu de parois. On y glisse, on y tombe, il faut loger la tête une fois encore. Derrière vitres et poussière, le fil pend. En dépit de la lumière, du papier jauni, de l'aveuglement dû au temps de l'enfance, ne rien céder, mais dans l'oubli, sans ferveur. Il n'avait fait qu'accompagner des voix nocturnes. Il n'avait pas bougé, absolument pas, sans contenu. Une chose vide prenait possession de son espace, une chose vide et sans nom, une étendue blanche que je recopie ici pour mieux apprendre. Dehors, le long des murs, disait encore l'image, la main les a abandonnés. Laisse-moi tranquille. Tu fermes les yeux. Ton corps est allongé sur le côté, ta respiration est forte, ton visage marqué par une chute. Tu mourras avec cette marque encore fraîche, une chute avant la chute, une douleur ultime avant de cesser d'être. L'âge rassemble les gestes, rien pour consoler. Nous allons chercher une autre image, tenter d'égaliser, reprendre la main. Les choses autour de soi disparaissent, se délitent en silence. C'est une nudité nouvelle qui voit le jour. Nul témoin à ce changement. La main éparpille un contenu invisible. Le sol ne souligne aucune couleur. Nous avançons avec encore plus de lenteur dans ce monde disjoint, séparé d'un réel qu'on finissait par percevoir. Les mots faiblissent, la couleur s'éteint le long des parois. On y enregistre une pensée avide, comme un paysage arraché. La mémoire détache une image dénuée de poussière, une chose encore vive et palpable, qui vient faire basculer l'instant. Elle recouvre un titre ancien, nuit éprouvée, défaite, où la parole se dissout. Seule l'inertie pourrait vaincre, et encore. Une espèce de chaleur persiste en dépit de cette humidité qui emplit le corps. Une phrase est seule, elle est désorientée, ne sait plus sa direction. Son égarement est-il sa sauvegarde? La nuit est de plus en plus étroite, se fait plus étroite. Dans quelle direction faudrait-il avancer?
dans quelle grammaire faire entendre ce qui sourd et jamais ne fait surface. Le mur est lisse, son économie neutre. L'image est encore loin, sous un rideau ou pliée dans une armoire livrée aux intempéries. On est sans défense, l'air y circule, on pourrait presque avancer. La faiblesse tourne éperdue, elle insère un mouvement imprévisible dans cette ligne ultime. Une trace légère perdure, un œil s'en accapare brièvement. Le temps manque pour reconstituer chacune des épreuves. Seul, jusqu'à ne plus entendre, ne plus savoir, d'une inertie qui paraît surgir d'une profondeur inattendue, d'un lieu neuf. Je parle de l'installation si fragile, de l'armature d'acier et de verre que la foudre tente de séduire et d'abattre. La mémoire n'y consent pas. J'aime quand tu me parles. Asservissement de l'air à son vacarme. Les corps disposaient d'un espace qui lui était interdit. Le contour d'une scène à l'infinitif, au deuil transitoire. La phrase s'est écrite. L'estrade reste vide, la ligne se perd dans le sens horaire autour d'une poulie. À leur insu, elle se défait du crime. Tu as choisi la façon la plus lente de tuer. Essoufflement des angles, ces objets, un voile. Elle retient, elle disperse. Déchirure, dans ta bouche, la phrase est morte. C'est sa place. Pivoines italiques, sur le seuil, un tremblement. Une phrase qui se meurt dans ta bouche. Chaque personnage pour diviser le mur, atténuer le nombre. Et cela sans phrase. Si ce n'est tout à côté de la préposition, un ciel imparfait.